Hello guys, look at this mandarin guys. Oh my gosh. This is Buday's mandarin. Oh. Hello guys, mandarin. Mandarin kayo dyan. How much is this? Good. Mandarin. Ayaw lang Mari, si cherry lang kayo. Pictos kaon ka. Pictus. Papa ba ni mo mandarin Mari? Ato sis ko Bujag, sis bujag. kay. Ayaw na, You ikaw want na. dragon fruit? Ay na ang dragon fruit na midaghan. Yeah, look at this mandarin. It's so juicy. Hinog na ba? Tamis ka siya. Hinog na ba? Oh, pagpupo na. Pupo Nga pa. naman. Pagpupo na. Sabi ni Maximum, you can go have some. Kanang hinog, kuan na. Mura ba yung si Max? Nananghid ng isa. Wala ka. I have this for dinner. Okay, go for it. Thanks, Buday. Max, thank you, Max. Welcome. Nakapupo na magud mi na diha digto damo sa fridge. Ay butang. Asa ibutang. Ay butang sa imong kuan. Yeah. Look, guys. Look, guys. Look. I can't. It's so... Amaw. Pamupo pa mare. Kat-kat natin kumari sa taas. Tamis ka ayo. Ako nakapikog for dragon fruit gahapon. Nakapik, oh, that's already, ano na, ilan na lang among nakuan ka the other day. Kat-kat dito sa taas. Nailader, oh, nanglader ganit si Maxine Picture the ko other day. Mari, picture ba ko Mari? Okay. Okay, ready? Isend na ko ah. Steady and smile. Oh my god. Nakapicture ba na? Ha? Mo gani, tagaan mo kaning Mari sa una gud niya, tamis. Nakapicture ba ni Buday? Wala video. Video ra ni siya? Picture ko Mari. Akin na imong kuan, babe. Picture ming da. Oh.